Assalamualaikum alaikun ba'adin ulu mobe itoni konton etoni konton sanawala ana manja aliausg manjam dole na jambi dubawa koro tilai da ninkin April, kanaka nla programu odiyarla memu wato watoti me alonkwa kanali redi bunda sabato gunjo rediyo jane koto fm, Alin FM Alin su radio wala fm digital FM ma ainihin su

memu kuwa nyente wala kaje ko din kiraw din la tundo tundo mo kili ya bane toya la je aina ya wasawudu lato ke wasawudu lato wala nyente kwa betarle yutu leli ya ke la mwela aninke la kuulta ke hati ila suwala kuulu ila miradalu ila dewundalu ila nafalu aninkul mele alanko wal mulunta

ise ke motimaran ko ibela jiko ma fandala mo kana mutako abidamento afola fansije wakamal mendiata bolakala mendiata bolofola eh uh, meniyo ku uh, ni kuyawarta ku wonyinto de rom wona ngindiko eh uh, na dipite buoto holbe laara den in keñan ngamya lonko

na kawo min ba ta manta ba sa da kan dibite bu wuce si. a kai no fan dibite bu fan lo ta men ka ta ma kawo nya ba dibite bu lo ta na wala nyinti ko wala dibite bu ka da na wala nyinti ko nin ku na ta men be den luwala luwa ni nyanta ka la janabe da dala wa luwala ka cha mo be nyante da dun na jele bare nimbe wada tundikilen ne nin ko wata banjun ne nin duwa duwa be da mai an ka be dandin sene la la kuola wala be dendin kod kodo la nyant la wala banko wala fanko ko kodo nyen tara mi de ni sa la sene la la karol don na bo ban junu da mai an ko sama do ku man taraje na miro sama do la karola anin kodo nyant ta la nyadi ate kala no fenti mi an ko ani mo la miro be kya kilinna mi an ko wala be sama do la o to kammala mo jamala nyanda taraje e bagela ko nin ko ko nata mo mo se fen soto no be men fulaje yo ni ko nyimbe kachala o kacha kawala ite buka ite me da du mo nyin kono wala islanda ko ni da du mo kono e mo libina gelele fanko wodi mo nyum fo be safira kenya men ite buka fem fo no re buka faham no o to itla tarawto na famina do ya bala o to kawme yota ya fenka

alama ko la bai kala bankoye cairo din. ba da ke ba da wani komisan ngayi ta da wala lokun mina mina wala da ku tolu kuma sela ko wala mu karawa karango ni ko a man kuti mai ko a jarta nga firin moli ba rin kuma lallun wolin ba fokan Kari ta da karan boto kare karanta ne. ngata kare le ya kare le kare karande

wale mu fenti ila taranyo ila ben ba a tana ba sambala wale larduniyo kwano ben ba ta la, ba so ne walla dindin olimil ko kowallal mina aba kenu ya ko idun nomolu kwano inin mole ku kenu anin fannaye fannafa duniya tu nina ta yi kwarsir roke tumogannin tumomin tara molibe k

sirri a ko teta jiyo binyanan yanar ni tumando a safonu a ta hula ga ko ntita amma su tumanda malafikata baraman hanya ta tabari sembo su daga kusa sembo walayen na namanta isa buci nole wala sembo baka namanta isa ku kenowar miyanu kwanawar nke buci roe ta wasu sabu ko a tara a ta yi a la.

Ya ya, ya ya sutu yadda ba ya konota ya sutu yadda ba ake ta man ke kefenti ita ta si laso Molo te nya to aka wani kawta ka karan ye. fenta ka Ni te ke ta woto wato isafi kuka da ƙaran Ko wa miro noko dindin mai yalon ko a wa karambun sifato ibuka mu da ko karanta alfa mai yalon ko a wa karambun sifato mol bu kamu ta ko a karanta mo kato mai yalon ko a londo soto silolla mem mankani go siloti mol ya bon mol kamu ko imankara. mankara karau ya data ya ya kunata ya ta ya suti yandi karan wuta da yata ya da su yin nisafe ya kuno ta ya detendi fakita no ko momo ya ko iman ta a dinkira ya yamin ya kirkiri ni karan dulata ita ma bula ƙaran na alukunu hannata ku yi london su do ta ko wa ƙaran dulata mu silolita yi futan di dulata ni ta faru da wula anyan iman ta hannu wa ƙaran muta karannate. bari karanka mo samba karabun ta yi dunje omu wasilar di net means o fa man ke fuda du la fa man mole wala fa na ko nyinto a man ko mo din wo samba karambun to na wala nyinto ko pura ta karambun hani i ga samba karambun to na pura ye londo ta ya yo bar bi be kerin han ta ko meyo wo londo ta ya so to ka nyini karambun bari ta man ta wo to bi ibuko mu da karanti waya sabu no fanko wala mo ni man londo soto me ya ko karam bo nyinto o londo nyin ka soto so. ni ta mo londo nyi londo men ka soto ni ta mo londo soto da ko londo do soto me an ko tumando wala na warta wala kum mayata ite fonye ani ita fon bo daame ni ta ma ni ta mo londo do soto bu kam da ko ite karanta waya sabu ko mo jama ye lundu soto sila jamaala men man kanin karam bun to tati bi me be muta kara nalu kono wal fanan famuta kara aya ko mi alan ko bi ya kara ya laje wal be ka muru ko ma ibi ke dadu je woto kara na ta ke fenti me ko ak ay ala ala muta kara ya ta ya dad de fa no da ko ni man kara barin kun fan nan wadamala karanya dole beji hanna ta ko ite wata yake tun dole bata da min tuma fola hanna ta ko ite ta karam bungol class lokono kono ko tan dosi da kana class ko no nyamin ay te bra te karan si dole ke bari te karan dole ke tuman do mol buke ta famu da ko ita ta karam wal hanna ta ko ite ba ko ita ta karam bungol ibe fenne lalaje ko be ko ba qualify lalale ibe kuma dole lalaje min ba yi ko lako to nya ta da karamu da ta da karambu karle to wo kuma ko lando nyin da kufula wala nyin de ko kayi ko ta da karamu do to fo ni mol ka mu da karamu di mankiling wala pur ko ko nyin da kata ka abunya bal yandi wala kata ka juta la muru nya ko wala sabun lama fa wala la me ya lako mol mank arabu karamu mutakuti to mando hanidi de wada da karambu to wala hana ta da karanta ni ba a la kuma wafi buga baka karanta da wata ta ara karan bolo wala waye mori karan wala ke bari b'a bai ko kari karanta da wala kari ta da karan bolo to wadan ma buke ji so la fai sai fai ndolan ka ko da ta ka ko yin ta ka mulu jawo yadda mori ya koro wala ka ko yin ta ka ta ka. a ka ta ka ka kenya mi alu ka ni puka ni do bon di nyo ko ta silala ibina yela ko do ni bo fala do ka ko ka ta ta karam wala ka ta karantale

nyindo isa buɗantan yadi wala min kada karan sifatu wani kuma fɛn ko true socialization wala socialization na tan shirya tal ɗauke shi nka iya ani ka holuge nyamin kefo nyamin ka dumo ka kowalɗi nyamin nyago nga bu nyadi nyindo la nga bu nya baliyata nga di nyindo la ani maliyalin ko ne bin karanto ne bu la ne min karanto ne min bu nyadi la ke do fanko. na na taranya lu mol la tanyo ka mol belori nyoka nyo mol la Kenya dulal tari mol la punya belori wala kang ibina tarako society be mo bunya le mo kuma la menta da nyen tuba ko to la gambia ma fonla membe tarraw no ma menta ta arabu karonla membe tarraw no wala menta menta da mo ko ni arabu karon bi ngam wona kata si classo kono

munan da mulkata karan wala purpose of education Wala yin ko munan nan ka karan munan kan samba karan buwatu ofinan funfati nun to mulu ka karan ka karan ka karanin silaja ma lamina wato. bari karan fankuwa momenti wala yin dika iya keno moti mai yi alaunkobi balula mulu konon inu mai ibota da

binde ka ke nyaadi le firo ka ke nyaadi kuja ma ka ke nyaaw bi mu karan walete na fa ma mu meke ti ta se karan bu ka ke nyaadi le nyantan be ka ke nyaadi le mu ya ka nu mu ya ka ke nyaadi le aka jibe aba fa ma ko se karan o mu karan walete ni jala la fayela len ka fay nyaadi le nyow kam ta nyaadi le nyesi fa nyaale be ba ka jaawadi jumaalla babu ka nin sama sama fonsammanin nisa maka da kenyarwa waye wani itanda yi ni yiru jambol kada nin e, jara lalai a girjamba kare wani muna taka muna jara kanu a wabe mu kara walti bari kara wadanda mantan kudu ofa nan bege walen yi dika fi muni mutanoti muni manchitanoti ibe kuwa nyaadi walan ko.

Surtun dolla ma fawo la milyalon ko karan kenya men be jama ci ko fawo la sitan ko ninen karan kenya tin lafta men na bal wo kono bare men be kedon ro ngata molal bul wala molla lanka wata ya ta ya dakin de na wala ko ni ta da karan bu woto ite kata fenni ni je ikata londu le ni je min ba kedon la ko ila balu nya e ya ila balu nya ay sone ya ko nin bɛ kaa da san ba kan bungoto wala yin ta kawai karan i ba kila ko a balu wani a sasso ne wala a sasso to i sa fo mɔli ko kaa da san ba karan ni ma yi san ba karan muna a bɛ fɛn so karan ta ta a bɛ ta ta ya ta ya na wala yindi ko ila la balu wani a sasso ne. fa do bi je me ya ko bi safu ko wala muslimi islamic studies wala ko arabu karantu lama fo safu nyame

policy da da wala milka fere kul da da siyasa, siyasa ta ta'alim wala gero karanto be wala mu lawa labari wulu karando mi alan ko o mun yin karando mi an ara karando da ko yi dundi ko ko ne mambu e man ma ya dila wala nin yin dole mi landi e balance kilo kan e be nyoy ye do selandi sant do gindi dum yombe diam kam men na jang wala karam yaalon ko man sakundal beloru wallella alu na taxpayer la kodo wala ko namul kadun mel ko kuna wala karam wata yayi tandi nya menna wala karan ngata karam moto wala karam bungollo puru ngaden non dangi karandi sinin sama isedo ko soto ye fannafa mu e ka fingine ko yani won yinta ta yabe da be kana wala ko yedo ko yinta yata yasoto Nyinna ta ke fenti meya keno ko ay kujama ta aya wulu

a ka min karan umar bari a bayi dan da ko kata yi yin karan yin nola wani kuma ta nya kudu wala sabu hanti kyau mai yalon ko dindin ba karan kan londo la kuma ya buka faye min kuma da examo pass bari examo pass wala ba sabu ko ya ta buku da ya fara yana doko wata ya su karan wani kurikulum kala nya mai wani ka mulkaran menna ka da fenti

ninsila ko ta be sila sa kodo su ta nin men na men ba kala ko n ta taa duna be karambogoto a ni ko karam bista a be jarida n ka ta wala, walasa a bi bi ka be karam a akaje je ko n na kara a na ta nafa karam wala nafa a wala yin ko. lingi nga do k'o sutu wato na ta kai modo jakaki abu ka k'o sutu wata kaji kuwa manjaranta yin tana tara da kwa karonala na wato ta nga ta yi aje na suka dokowa sutunan silomin na bitanen wal sonyin fanayya la wal talaye sabu ibi na ta karanta hadi mota ta karanta karanta k'a karanta a manjarantar ka karanta ta.

dindin walla mantara e, samberin dula kilin na kabo dumomiya na ko dindin wuluta kujen na biya fahimta tafiya aka karandiri link, karandiri wala karandin wala walla ka karandina a tumomiya wuluta iba karandina su abe ala alakwarsu roto ala moy roto alaje roto abe karanna ka kowal jibe ka kanya abe kool fana lon na be kool law fana kon ko woni karam be stañol na bo to wotod la ko tonto mele alon ko woli yol kere kere karam bo wala faola wati ka ko wati ka je hur ka kool soto je o to mudula la la ka kool soto je asta wo to la membe ko juju woldo wato do be je sa bandit la do ta ta la do kool wala ala ba maya e so ra badi e bandi ya mama ya pura e kool long be be kool ko non na bi sin girda to a na ba ma a be kara wolla na bi farota na ba ma a be kara wolla na bai kunkura na famu ba kara wolla na bai suwa ku ke wuloto to ke wula ma dula alto musu wula ma dula alto kara nwa ko fened meanko process length aban ka yi ka kara n'iwuwar sidanko kara da na karanmu process length 10.20 lala nka men muta karawati wala momi yalan ko tata si ta klaso ko maji han momi yalan ko natu momi a afuta buku da na fada don abuka da don karanku kuto kar kuku ku ku to ta kalon da fi a karanta le karon ya ya karanta ya ta ya ta ya beta yana kindi fenna men na mi ko yesi klaso ko no wadan malen karawati to momo yalan ko yulon do soto sila kota la men manke sila klaso ko no siyoti mol buka muta karannat maji bi. mol mel ya lon ko ye kay certificate tol soto men ka mo de ko atara karam bon tole nim mo yo soto hannata ka londo tabulo bara ka famu ta ko atle londo soto mo to mi ala ko mo certificate tol soto hannata ko londo warta wala londo wartati bi mo me ya lon ko ya tala ya ya jombo ye ya ye pihek di di ala wala nginti ko ya fudata karanna la karam bunda bay kayde tunkun odoto wala master babulu aka muta kwate karanta li a manyan ne la da modu wala karanna mo manyan na fem folay bari konfan mem mo sura tafi at le londo soto wote hanata ko wol mankili wala me ko fanan hanata tata primary school le buku danta danta wolto ado ma wala ko to mambe suwo no mo ke da a fi afisiya da wala tele fanan karanta wada tele mo ilala hana gulu fa buki lamu wala bara tafi wo

nun to karan wata bukasi kafo ko mkana karle gibe fo ay karan aya nole obe proce obe katra processo ko ay fonkol kono karon be konol bare nin tumando monata moka kay be kulula wala monata lafta kasi molia wala sulata molay na ay do ko ke wal molis na sabe he karede ate de haramadi yalo ay moyalo akuluta ay molu bunya ala do ko lon ay a afenga wal recommendation wo

wala ba famanoma tunkanna wala ba famanoma kunkuta dala na fama nata na ya do daji ba salon ko an yi yin wala nin moko ta mai yau ko yin fanan no. wala jarar nin mai yau na ko yin da ayi min ya bula min wala min karan ka fabulu aya nole aya anole musu la yin ka ke fan mola futu nya ka beteya kulon nin kulon baliya kewol lakaro la hani a ka a kenoo le ko moo be i diŋo dii la meŋ na i ka jiibeerita i ya ata ye a ka a la woto hani ka a loŋko fo kari karanta la niŋ faa kuluuta le wotu moo aniŋbi a be aamiŋ bii i ka sii kilasoo le kono i ye ka yitoo dii aal la allaisi ali jiibee ifoi ye a tanka le baŋ wala foif lfo i ka a safe noo le i ka fo noo le ba

wala fanko a man ki ka ta ta mu safar lal diyam lal wala man ki diyam lal ni safar lal ti mu ma bulu fere ko ni na ta koy bo la karan wa na ka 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 pasu ka foro ni safar wala doro is na wala sabu jama'a sura da i ka ta mu wala ye hakili ku ma hana ko man kuya barimuneekisaamoo me ye a landinkaŋ ka mu wo la karao jiibe wo la ñiŋtiko saferoo do fooro ate ala maate diibo mabla moolu kono mu ka wo no aablm e wole feere doolule sotomiolkblmfeeroootbawoatsat kko diywolefnŋñiŋ ku kilio laa sabu bi mol mela na ko alaye ni bo for nyaala ne wo safir nyaake nyaala anen ka kudul keno mol yeta yemu da karan naluti bari ya kayto ni e o kay e o examen do de kayto men de kadila ite ke da karan nati mem ma ken o nyaama hanara ko londo babul men ken sunta me yalon ko ba society falanka ni dala e mo e mo dundi karan nal kon mbadi holu e be wato flyen so janna ni ala sonta lokuna lambe tentenna ndanda damen kamobe kontu konton kolanke keni n ma, be la moyi ku ñiŋ maa la n be duwalaal maa la maabe lookun naa la a ma wassalaamu